aaaah terra aspetta oh chi è che mi ha fatto le giostra mi hanno intato no ma mamma bravo bravo ahah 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 scappa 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 ho fermato quella terra ecco mi sarei scappato e buttano giù ecco la ecco la no mi sono buttata a cuore e ho fatto l'altro wow wow che cazzo ha fatto bella ah bella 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 Sfigato di merda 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.